Dada, kꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯂꯧ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯤ? Ima chak chaba thenganina imai chak hunai kanda kauthure. Us, ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯉꯁꯨ ꯌꯥꯕꯁꯤꯕꯨ. Dada ꯋꯥꯅꯕ. ꯏꯃꯥꯗꯤ? Jai thaba laga hidak pijakhibane ina aduda pothakibadagi hawalaktriye. Dada, ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯀꯣ. ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯦꯖꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅꯖꯔꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯦ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ. ꯏꯃꯥꯁꯤꯇꯪ ꯀꯜꯂꯝꯃꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ. ꯕꯕꯥꯗꯨꯇꯪꯒ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯗꯤ. Ichan tada kai swadi thaba khar chatpa imagi sewa kha tawasibu waba kaubro. Dada, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨ. ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ, ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯈꯕꯔ ꯌꯣꯟꯕ ꯆꯠꯄ. ꯑꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯒ ꯄꯨꯡ 8 ꯅꯪꯅꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄ. 5:30ꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯕꯦꯀꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ. Dada, ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯒꯦ. Dadaꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯒꯦꯕ. ꯑꯩ Dadaꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯤꯌꯦ. Kaino Ichan nan haidubo nangi damakta ai lerisidi. He apang bisidi hoji wawbusina ne hayang kona nungaidoine. Lakani nungaiba matam aikhoigisu hotna si aikhoi ninghanadana nungaiba se aikhoigisu yauri